Ma Juni Teronpi pu la kangbochok aputhak la jasemet nelitum karjulong ateng ke la women justice atumsi kiri karlan achepaduk pen ajoine si la non longlo lasi laso longlok pen non nangtum abang kopi kosonsi akangsai pilo laso aputhak klardak pen pachini tha. Aphrangsi media bitung atum aphan nelitum kero pilo. Athe kedamtang September tarik 22, Mamuni Teronpi alokhai mate a family atum abang nelitum aphan la alangtum kavedet aphuthak mate ta Karbi Anglong angbong kavedet alangtum chiri an chiri sami longledet pu aphuthak apot ri rapet nang pu kerap nangchohang ateng pensi nelitum laso adak rilo lapen nelitum law and order ahin chikisi itum kachinghon nei Karbi Anglong SP alangli nangcherapdun pen ajoksi dak Dolamara thana atum aphan alanglitum birta nangpipisi lihin lihin birta nang-en pen alanglitum kedo adim aklong longsi Dolamara atum a police station pen chepatirpi ponsi alanglitum nelitum aphan nangraplo, nangrapsi heloving adim pen nangvanpisi pini arni abangke dak nelitum kadokave Tokbi hem a family lapen Teron hem a family lapen Rongphar hem a family nelitum don thom alanglitum pen chingki chingvaisi pini abangke alanglitum aphan dak missing report mate kangbo avedet pu lamhoi kipi ateng pensi ladak itum kadokave chingrumlo. Chingrum pen kachingvai abangke case abang register det apotsi laso case abangke non abang court alongsi kadokave alam abangke aron ateng pen alanglitum aphan akangsai pipo. Teron hem a family sami statement enponlo, lapen Tokbi hem asor a family sami statement enponlo, lapen Rongphar hem asor a family aphan sami statement enpon pamelo dak Dolamara police station along pen. Lasi non itum abangke nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat aphan itum isi kachiningri abangke chiningri ponbomji. Pen non ta neli thot ta nelitum chiningri pon abangke lapu helo. Nanglitum penan kedotang mate piso ke-entang atum abangphu lo pote Karbi Anglong pupe. Nohok sitame nanglitum non ason nangmethang ale aphan kachematha chot, nangmethang aphan kachematha chot, nangpiso aphan chemathathe, nangpenan aphan chemathathe, lapen pupu aporial aphan chemathathe, api apo atum aphan mate society aphan, Karbi Anglong arat aphan chemathathe pin pen nanglitum methang jongjong alom sovet aning kacheparongji aphan nanglitum ason keklem abangke lake heno, laso society abangke itum pavir nangji, lapen laso labangso akhei no mate labangso tomon langno abangke ilitum pavir pon nangji. Athema hem hum dorep aphi boke sonse et aphi abang kachekak abangke emethang aphan chemathathe la ra esomar aphan chematha nangji. Non alanglitum sami Tokbi hem asor atum sami alanglitum asomar abang phli do pamo kangkroi. Lapen lapu Rongphar hem asor sami asomar do pa bihek lang kapamo kang. Lahai osomar atum a future pilo itum thanpo. Api apo atum jongsi khei no tovar thanrok pote osomar atum pilo kacharlidunpo lake. Lasi nangmethang osomar aphan chematha nangji, nangmethang ahem arit mate a family aphan chematha nangji anuttin sami lasi. Sarmar kachekarap, sarpimar chekarap abang abangke ington nangpo. Lapen jongsi ingtonte pulote non ephrang kevai abangke itum sodak si ingsai ponji. Halaso sodak akangsai abang nanglitum nangkai arjon mate ko-an aningkan tong liponi hala abang jujeret ta thek. Lasi anuttin sitame chere pon nangji. Nanglitum matha abangke methang jongjong ani chepathe, methang aning hang ason kachepachok pen ekai si rengmepo pu la mathari. Hala lomso pen nangtum aning kacheparong-i abangke nangtum nangkai arjon akaheno dak abang aphansi nangtum chesik nangji. Ke lasi nani non la Mamuni Teronpi atum ke tangte non mat ke bortoman mat ke la Dolamara thana alongsi biponji ma? Non amat abangke thana along mat ke biponpe athema dak ke so-arlo aphan custody abang ave pusi pulo, lasi alangli ala ape apo atum aphan abangsi ludunpo. Lapen mo court pen alangtum aphan penelo pote ba kopima la test mukha doctor lahai treatment test adum mati di, lahai koripo. Lapen dak thana anytime tame dorkar alangtum aphan hangponpo. Te la pinso aphan abang sitame non abangke ala piso binong dokok apotsi hemsi pachingvai nangji aphansi apor pilo, apor abang nini apor pilo lasi kachingvai pen mesen de mesen lo heno dak pulote labang kesung phopo la-an verlo. Pen Rongpi hem asor aphan sitame apor pilo. Teme family apot itum alomso inghumdun rumrut abangke heno dakji. Si apor abangke aron ateng atum sitame aron ateng si apor pilo. Lasi non abangke thik kedamtang July tarik 3 si latum kangbo social media along anta chethang pruplo. Tame la July tarik 3 pen kangbo ke pini ansi dak Karbi Anglong sitame vanpinlo, lapen labangso kevan abangke choro parpik nangji law and order atum penang anang kachera pen ajoksi alanglitum pen dak van longlo, lapen pupu a family abang don thom a family aphan sitame mesen me-et mephun mesi dak alangtum aphan vanpilo. Hala helo. Te pini nanglitum angno labangso nangtum karju la kachekarap atum banghini angno nangtum karju pon kopisi nangchethaklo latum angbong ke? Chekak dakji tong ma chekak ke pusi pu. Ne ke latum ke achiklo dopik mati chelang rap di. Si arloso abang ta mathalo, ne chekak dak sitame Nephan family binong atum accept sedetji lahai kam chematha do tahai lo. Alangtum chekak ke pusi pulo he. Tame chekak kedetji aron abangke, dak abangke non ko theklonglelang. Himali athema family dorep mati dei. Osomar le puta dorep. Lasi aron along pensi non abangke dam. Court along pensi alangtum aphan chekak ke abangke ingsai po. Alam. Ante nanglitum la Women Justice Forum atum ke pini ke labangso angdeng abangke ri long-etlo, labangso abangke nangtum kangton dunlo pulo ma, ma ton dundelang Court pulo. Along hakhi doji. Court along hakhi. Court along hakhi nelitum tame pidun nangkokji. Athe nelitum hoi pensi law and order atum along ke kachingki pen na. Nelitum kachingki pen ajoksi alanglitum nangcherap non pen pini arni kevan along pen na. Lasi hakhi abang dun nangkokji, lasi court along nelitum mananghanglo pulote nelitum abangke hajir nangkok. Halalo si pini an abangke kadokave aphan kethanji abangke alanglitum aphan kahelo kedam kachongdat pusitame itum arjulongpik. Akimi nangcheleledet, akimi vangvedet pongsi mati dei. Tame alanglitum aphan me-et mephun masi pini abangke vanlonglo Karbi Anglong alongri along. Hala helo eson abangke itum aning kachirong nangji alamthe abangke. Lasi non abangke anuttin ta mathapon nangpo lapen juntu la kachekarap atum tame chemathapon seroi nangpo latum abangke. Pi apotsi nelitum aphan nangchini nangkok abangke, alangtum aphan kelang selet ponte dei. Pavir nang pakan nang pusi dei mathaji. Tame Karbi Anglong arat pu pen non, alangli apei apo pen non, alangli pi lokhai pen non. Kadokave aphan tame mesen kamatha ajoine si alanglitum aphan kiri dunlo, hala abang alangtum chematha nangji. Aklong pen choningrilo, chorolo, je neliphan ako labangso Mamoni Teronpi lapen te Dip Tokbi alam aputhak. Nonke Tokbi hem lapen te Teron hem lapen te Rongpi hem la songthom. Pini dak Dolamara outpost mate thana along kachingki kachethan angbong nelitum ning aronglo, nanat chedon sar pensi chingki chethanlo. Non la kadokave alam choklo lasi chekakpo. Aparata jitu ladak Dolamara thana OC Kulendro sir aphan ta chorolo. Alanglitum an nangrapdunlo kemesen aphan, ji aphan. Lapen te ako Women Justice Karbi Anglong, Violet Beypi, President alanglitum ahin pen ta neliphan nangrapdunpiklo, nelitum aphan nangrapdunpiklo laso alam aputhak. Lasi alangtum aphan ta choningri parpiklo, choro parpiklo. Aparta Karbi Anglong District SP sir, akehai SP sir ta alangli ta kemesenji aphan nanat kachedon riji aphansi alanglitum ta nelitum aphan an nangrapdunlo, lapen ri longlo, nep longlo, non abang ahokpet pen chingki chethan chingsaisi mepiklo, lasi la chorolo kadokave aphan ta. Lapen aparta hako jitu kepathirthip aron labangke administrative mate Diphu court ahin si mo abang. Laso abangke ingsaipo, hadak chingki chethanpo, la kadokave kemesenji aphan kadokave ta nangcherapji aphansi choningri parlo, kardom.